El a bay hopi bon mes, mi ta hopi contento con el a bay. Awe nos a trece tur e companianan di logistica, dus companianan cu ta opera barconan, hende cu ta haci e handling vanuit Colombia pa pafo. Nos a trece nan, nos a pone nan sinta akinan na mesa, nos a trece tur nos empresarionan, nan a sinta y nos a hiba un debate con nos por export of con nos por importa for di Colombia. Y nos tabatin hopi, ban pone pregunta, nos mes ta tin preguntanan, pero nan tur a wordo clarifica y locual ta e E resultado ta ku e potensial t'ei i e solushonnan tambe t'ei. Dus tur e preguntanan ku komersiantenan tur ora ta hasi ku no ta posibel, ta mustra awe ku e ta posibel, pero mi ta kere si ku ta bai ta nesesario pa nos organisá nos mes bon, pasobra ora bo ta koi un empresario chikitu ku dos tres container e ta hopi mas difisil. Dus nos mester purba di uni forsa. Haya tur nos importadornan hunto y cuminsa haci mas den bulk y ora nos ta haya mas leverage nos por baha prijs di container y nos por garantisa tambe cu tin un flow continuo, dus e continuidad di e supply di e producto. Y a sali hopi positivo awe, ma a haci un par di afspraak di bia cu e companianan individual pa nos sigui papia y mi ta kere na banda di Aruba tambe nos tin un trabou pa bay haci pa sinta cu nos importadornan y wak ya con nos por con nos por haya nan tambe on board pa haci esaki, pero hopi positivo. Netamente esey ta un dje problemanan, un dje obstaculonan, pasobra si tin mas union na Aruba pa loke ta e comerciantenan y no solo mira mira competencia, bo manda tur e container aki hunto hasta check Kòrsou, Boneiru, e ora e ta siña mas fásil. Sigur, sigur. E ora bo ta krea e economy of scales, e ora bo por negoshá prijs. Awe nan a duna algun prijs di containernan ku por ta un tiki haltu ainda, pero nan a bisa tambe ya na momento ku nos bin ku volume, prijsnan ta drop di biaha, bo por garantisá rutanan, dus bo por garantisá ku tur siman tin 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 delivery di containers of dos biaha pa luna. E ora bo por traha un business case i bo por haya bo hendenan on board. Y ya, mi ta premira cu gobierno por tin un rol leading den esaki tambe. En todo caso, vanuit mi ministerio mi ta bay haci mi best pa lidera e proceso aki tambe, hunto cu nos comerciantenan y despues cu tur e, ya, e partnernan strategico cu nos a conoce awo awe na Colombia. Dus mi ta haya e reunion hopi fructifero y el a surpasa mi mesun expectationsnan.